HSDF pen Socheng MAC constituency are located thip CC committee keseng pen mission 2027 mati surihini rank or troxy MAC ki like haidun vegji angring thetanlo Rajan Timo West Karbi Anglong kaparlo Langhemphi Socheng MAC constituency kaparlo Langhemphi pen ke chekoinot Lankomvai arong along HSDF asongja potum CC committee keseng ajamek deng ponlo Bangso keseng amai long HSDF amai pura jentimong ke claim kedam ke misen hek dun long si Langhemphi Lankomvai arat don-50 sose atum amithang ke kroi pen ke dotip asong Congress BJP lapen APHL si asong pen COC HSDF asong mate rajentimong ke Japon asong along chepa-ok dun rinti HSDF amai pu rajentimong pen karbiang long arat aphan klar dagalam the ke jai te kangki Congress BJP lapen All Party Hills Leaders Conference asong atum ki manghulaplo athe non hejong amahang ke pathek asong HSDF a party mate asong along arni wang amatsi munit nangga chepa-ok dun angthu namatsi plutpli HSDF asong ke ahokalam si kaita than pachini pon lapen HSDF asong jongsi ke hailo pulote karbiang long aradakar I article 244A mate hempret kang thim lake arpong tungul pringsi hangponji lapen karbiang long abduya hoy do an thir thip akijok mate kirai kom claim pon vek pupusi lamthi jaipon Bangso maya long aluhia mana peng pen HSDF amai phura jentimung kongchun bangsar sing terang women wing samai phi Jekolin Langhemphi atum chetong dunsi RD dojo pen mai pichun pon lapen HSDF regional political party akemanga tingsi Socheng MAC constituency are located thip ke claim ke dam kache paduk abang pho bang phi ke long pen non MLA kilik pen ke chenglok mission 2027 MAC kilik ke haidunji aphanta ning chet hepon lo puta HSDF amai phu rajantimong pen pachini pon tang ASDC hut ningkan Crickethom Council chari long lo ningkan Crickethom Council ka chari pen itum theklong lo jahala tum 30 department wan de an hala tum ningkan Crickethom vet 30 department wan de Congress tum ningkan Crick ho chari lo ASDC api an hala tum department ke papa dun mile bahala ki wanta potam implement de tamile tala tum claim cli hala so Congress atim tum se BJP chi phar lebla lo non BJP da ningkan Crick ho chok ante piniani border issue penetrative issue theklong lama abi lasi non national party aphan itu apor ki pilok se ningkan thong kep pleng chenlo lasi apor ki pi pegali lo alang nitom han apor pi onglo se karbiang long rat phan kachuning regional political party nangji regional posta mela tribal non tribal thak da ayat bang khali dek na hala athema itum chethana ling da itum election hai nangji lal election haida si tum ajara saida pichun ngi la sopena masinon rat atum HSDF long nangka chetu ke ajuk philu bopini tum ke deng na la posong nasi ni tum isi pangdak lo mission 2027 moneng lo council election ko masi so chengmen thori ma ko mara bang phusi ticket longi ma hala so bang phu pe hai nang product so chengara da high pen da border kam kaduk weda kalom development kam anda claim nang pu pen nilitum constituency inkorat sok along anda moneng council election bang ke pahai FG lo pen high FG position Hamren pen Daniel Langhemphi Karbing long life